Gɔaa dee kɔn Kuäär Kuoth la̱t ti lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Cä luny kä lany kä dɔ̱ŋ cä bath kä ŋi̱i̱c rɛwdɛ. Duundɛ ɣöö kɛn network kɔn ni ɣöö nɛnɛ bi kɔn nɛmɛ bi kɔn a la̱t kɛɛl. Kui̱c mɔ a lɛk te Kuoth kɛ ɣöö mi ci network kɔn nyɔk nööni kɛ ɣöö banɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ ŋi̱i̱c ɛ duël gɔ̱rä cäŋ lɔ̱ŋkä ku la juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ciötdɛ cɔal i̱ David Kɛk Col kä Gambɛla. Juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ pɛrɛ kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw tëë nhiam tëë ci kɔn ruac kɛ kui̱diɛn. Ya mi tiɛmɛ kɔn tëë ca lat kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw tëë nhiam juɔk in kɛɛliɛn ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ nyuuthni tin nyuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɔn ti ŋuan ji̱ kɔn kɛ lat tëë ci Yecu Kritho kɛ lat tin nyuuth ɣöö jɛn ɛ ŋa. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ta̱a̱n ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ bok gɔ̱r kɛ jɛ. Ruac in latdɛ kɛ li̱w latdɛ ni ɣöö bi kɔn tekɛ ŋäc kɛ Yecu Kritho kä bi kɔn ŋäth kä bi kɔn ka̱n jek kɛ ciötdɛ. Kä ŋi̱i̱c rɛwdɛ kiɛ juɔk rɛwdɛ ca kɔn lat nyuuthni tin nyuɔth kɛ ɣöö Yecu ɛ Kuoth. Ci kɔn ŋuan ti ga̱a̱c kɛ na kɔ̱kiɛn ti Yecu kɛ lat bä ci kɔn kɛ nɛn. Ɛn walɛ kä juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä kɔn loc kɔn kä tuk ruac. Loc kɔn kä tuk ruac min ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣɔn kɛ mi latdɛ ni kɛ nhiam. Bi kɔn loc ni kä tukdɛ kɛ ɣöö tuk ɛn mi ca wee tuk ruac lot kɛ ni ɣöö nɛnɛ kɛn ŋuan di Yecu kɛ lat. Tuɔɔk kɛ ro̱o̱diɛn wunith. Ɛŋu la tukdiɛn ɔ? Go̱r Jɔ̱ɔ̱n ɔ bɛ na nyɔk naŋ ni kä tuk in la tuk ruac kɛ kui̱ Yecu Kritho mɛn dɔ̱ŋ dee wä lɔcdan bä gɔaa cin kɛ ta̱a̱n cɛ ruac kɛ jɛ kɛ dɛr kɛ tin cɛ lat. Ɛn dee naŋ ni kɔn kɛ lɛŋ in te ni jɔk leni diaal ti ci Yecu Kritho kɛ lat. Ɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ naŋ kɔn kä ŋi̱i̱cni tëë te ni kä tuk cäkä wa kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ya mi ci kɔn bi jääny go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn ciök in tiɛt kɛ wi̱c dee kɔn kuɛn. Ciök in tiɛt kɛ wi̱c ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth in kɛɛliɛn kɛ kɔn kulɛ wä kä cäŋ in jäl kɛ jɛn cäŋ in jäl go̱o̱rɛ mɔ dee kɔn rat kɛ jɛn cäŋ wal kɛn ɛmɛ. Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth 1 jɛn ni tuk ɛ wa ti ruac wanɔ. Kä ruac tëë kɛɛl kɛ Kuoth kä ruac ɛ jɛn Kuoth. Laŋnɛ. Lɔc ta tɛth Kuäär Nhial kɛn piny kööc ni nööŋ kä jɛn thaak ɛmɛ. Luäk nɛy kɛ luaŋ yiëëkdu min gɔaa kööb ni ŋɔ̱a̱n diaal kuäär ni kä ruacdu ni te cop luaac kɛ kɛ. Cu Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Rɛy ruac ci kɔn liŋɛ kä ciök in tiet kɔn kɛ wi̱dan. Ɛ jɛn tuk ruac. Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn naŋ kä lɛŋ mi la kɔn a liŋ ɣöö bi kɔn wä nyɔk kuën kä tuk cɛ wa ciök 1 bɛth 1 ɣöö ni tuk ɛ Kuoth tëë wanɔ. Ɛ la ɣöö ruac kɔn in tɛɛ kɛ mɛn la guut ruac kiɛ guut bɔk in ruac Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dɛ. Ɛ la ɣöö kä tukdɛ ɛn tuk ŋɔaani diaal go̱o̱rɛ bɛ kɔn naŋ thi̱n ɣöö te Yecu Kritho bä tëë thi̱n. Bi kɔn lat di juɔk ni mɛni kɛɛliw kɛ ɣöö bɛ kɔn lat thuk Kuɔth ti gɔw tin lat Jɔ̱ɔ̱n kɛ luaŋ Yecu Kritho kiɛ luɔt Yecu Kritho ɛ la Kuoth. Ci kɔn ŋɔaani tɔt ci kɔn lat ni bat ci kɔn nyɔk loc kä tukdɛ ɛn tɛɛ kɛ ɣöö bi kɔn Yecu ŋa̱c ni tukä lɔ do̱r te Yecu Kritho lɔ do̱r te wanɛ mɔ. Ca Jɔ̱ɔ̱n cieŋ yiëë ŋɔaani rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r mi bi cop lɔcdan gɔaa. Nikɛ ta̱a̱ i̱ tuɔɔk ŋɔak rɔɔdiɛn kɛ jɛ kɔn nɛy tin kuɛn bok. Riet in nhiam lɔ do̱r ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ luɔt in gɔ̱rɛ warɛga kɛ jɛ kä ruac Kuɔth in thia̱k kɛɛliw lɔ do̱r ca kɔn la ŋɔaani ti ca luɔc bä ni kä ruac Kuɔth i̱ wal. Kui̱c mɔ ɛ go̱r Jɔ̱ɔ̱n ɣöö ti̱mɛ kɔn nɔ nɛnɛ mɛn di̱t ni jɛn kä ŋɔaani diaal. Mɛn yiëë ti diaal kiɛ kum ŋɔaani diaal kɛ kui̱ Yecu Kritho mɛ la thuɔ̱k in di̱i̱t kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ɛ mi bi kɔn ɛ wä jek ɛ canɛ loc ni jɔk ni kɛ cak. Jɛn go̱r Jɔ̱ɔ̱n ɛ lɛt ɛ kɔn ɛn tɛɛ cäŋ ci kɔn nyuuthni tëë ci kɔn kɛ liŋ juɔ̱ŋ tëë doth jɔk nɛn kä ci kɔn kɛ kuɛn ci kɔn ta̱a̱diɛn jek ŋuɔ̱t ɛ gɛy kɛn kɔn. Ŋuɔ̱t ɛ go̱r Jɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ kɔn nyaka loc ni jɔk ni kɛ tukdɛ kɛ bi kɔn thuɔ̱k in di̱i̱t kɛɛliw kɛ kui̱ Yecu Kritho bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ lɔ do̱r bi kɔn ŋɔaani ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ luäŋ kä Yecu ɛ la Kuoth. Bi kɔn nyɔk mi lat kɔn kɛ ruac in lat Jɔ̱ɔ̱n. Ta̱a̱ Yecu Kritho wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la raan kɛnɛ ta̱a̱ i̱ tekɛ jɛn wal ɛ la Kuoth. Ya nɛmɛ kɛɛliw bi kɔn tuɔk kɛ min ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth 1 wä kä bɛth in 5diɛn. Tuɔk kɔn kä cäŋ in jäl min ca gɔ̱r i̱ tuk kiɛ ruac in la Kuoth. Tuk kiɛ ruac in la Kuoth. Ŋu ca lar kɔn kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 1 bɛth 1 wä kä bɛth 5. Go̱o̱ri jɛ bi kɔn kuɛn mɛn ca lar thi̱n jɛnɛ. Ca wä ruac tëë wanɔ ka̱n ɣɔw ni cak kä ruac tëë kɛɛl kɛ Kuoth. Kä ruac ɛ jɛn Kuoth, jɛn tëë kɛɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɣɔw ni cak. Kä cu Kuoth ŋɔak diaal cak kɛ jɛ. Duŋ mi thil ni jɛn thilɛ mi dee cak kä tin ca cak. Tëk tëë kɛ jɛ kä tëk ɛ jɛn buay naath diaal. Buay mɛrɛ muth kä ci muth kum. Panɛ lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ni nööŋ cäŋ in jäl yɛn. Ruac in go̱o̱r ni kuënɛ gua̱a̱r min la Kuoth, min la do̱raar, min te kɛɛl Kuoth ni cäkä. Bɛc kuënda kɛ jɛ gua̱a̱r kɛnɛ carɛ. Duŋni ɣöö luaŋ Yiëë duŋni gɔaa luäŋ ni kööb ni mi cuɔp luaac kɛ min ca lat kɛ jɛn cäŋ in jäl ɛmɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ce̱tkɛ ta̱a̱ŋ ci kɔn kuɛn kɛ jɛ ɛn ɣöö ni tukä i̱ ruac ji̱ tëë wanɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ tok kɛ jɛ kɛ mi latdɛ jɛ. Kɛ juɔ̱ŋ tëë nhiam ci kɔn ŋɔak jek ti Jɔ̱ɔ̱n kɛ lɔ gɔ̱n ɛ gɔ̱a̱r rɛy warɛgaknikɛ kɛ kui̱ Yecu Kritho kɛ kui̱ lɛn tin ga̱a̱c kɛ na ti la lätdɛ. Cɛ ben kɛpɛ thia̱k nɔ. Ɛn gua̱th ɛmɛ ɛn tɛ ci kɔn ben kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ tuk kä Yecu kɛ rɔɔdɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ŋ car kɔn kɛ jɛ mëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la cieŋ ce̱tkɛ raan. Gua̱th ɛmɛ ca kɔn lat ɣöö nɛnɛ Yecu nikɛ tukdɛ lɛ dɔɔ jɛn ɛ Kuoth. Cɛ cu tok i̱ ruac kɛnɛ cɔl Yecu kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ cɛ lar i̱ ruac i̱ tëë wanɛ ni wal ɛ ka̱n ɣɔw ɛ ka̱n ni cak. Thuk in gɔw ni ya gɔ̱r ɛ Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ tok ɛlɔ̱ŋ kɛ car mi gɔaa in i̱ tukä. Nɛmɛ ɛn tɛ wëë kɛɛl kɛ min ca gɔ̱r ɛ Tuk Cäkä ɣɔaa cio̱k 1 bɛ̈th 1 ɣöö in i̱ tukä te Kuoth i̱ tëë wanɔ. I̱ Kuoth i̱ cɛ ŋɔak diaal i̱ cɛ kɛ cak. Ɛ jɛn Jɔ̱ɔ̱n tuɔɔk ɛ Jɔ̱ɔ̱n bɔ̱ɔ̱n i̱ tukä. Go̱r ɣɔw bɛ kɔn naŋ gua̱a̱th ëë tuɔɔk Yecu kɛnɛ gua̱a̱th in dee kɔn ŋa̱c ɣöö te Yecu Kritho i̱ tëë thi̱n. Mëë cɛl min cɛ lat ɛn wä nhiam gua̱a̱th mi rɛy bɛ̈th kɛ mi nhiam cɛ kɔn jiök nɛnɛ i̱ ruac i̱ tëë kɛɛl kɛ Kuoth i̱ ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɣɔw ɛ ka̱n ni cak mi ca wä ɛ ka̱n ɣɔw ni cak. Dɔ̱ŋ dee kɔn wee ɣɔw i̱ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ ca cɔl i̱ ɣɔw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ cɔalɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi ca wee ɣɔw kɛ thok li̱nh la ya cɔal kɛ universe. Universe ci wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ te muɔ̱n ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la kɔn ka kuɛn kä dɔ̱ŋ ŋäc tha̱a̱ŋ la kɔn tha̱a̱ŋ kɔn kɛ guic kɛ yiëëcni. Lotdɛ la kɔn ka nɛn ŋuan kɛn kɛn tin te kä universe tin ca cak kɛn diaal ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy ɣɔaa mɛ. Ɣɔw ɛn te kɔn thi̱n te wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ te thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ŋot ɛ ka̱n kɛn cak a wa te ruac mɛ la Yecu Kritho a wa tëë wanɔ. Ca kɔn jiök i̱ jɛn i̱ tëë kɛɛl kɛ Kuoth. Kä ruac puɔ̱nydɛ i̱ ɛ jɛn Kuoth. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn gɛ i̱ riɛt ca lar ɛ tëë kɛɛl kɛ Kuoth mi ci kɔn wä Kuoth ni ciaŋ. Bi kɔn a ŋa̱c i̱ lotdɛ ni tha̱a̱ kä mɔ cɔal kɛ mɔ Kuoth. Mi la Gua̱n, mi la Yiëë kiɛ mi la Gat. Ɛn tɛ̈ mɛn jɔɔc puɔ̱nydɛ ɛ lɔ la dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɛ jɛn ruac. Ruac ɛ jɛn jɔɔc ɛmɔ ruac nakä kui̱dɛ gua̱a̱mɛ ɛ la raan mi la puɔ̱ny. Jɛn tëë ɛ la Kuoth ni kɛ tukdɛ. Jɛn tëë kɛɛl kɛ Gua̱n kä tëë kɛɛl kɛ Yiëë in gɔaa ɛ rɛl rɔɔdɛ. Jɛn thilɛ jɛ tuk kä thilɛ jɛ pek. A ka̱n ti diaal cak lɔ dɔɔ tëë ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Rɛwdɛ ni ɣöö nɛnɛ ci ruac Kuɔth ɛ la̱r kɔn ni jɛn i̱ ca ti diaal i̱ ca kɛ cak kɛ jɛ. Ɛŋu lot mɔ mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Mi thil i̱ jɛn i̱ thil i̱ mi dee cak. Kuoth kä ciaaŋdɛ tëëkɛ cäŋ ti ŋuan ti tekɛ jɛ kä ruaadɛ ɛn Kuoth. Kuoth ca li̱wɛ. Kuoth ɛ jɛn tëk. Tëkdɛ cɛ dɛn kä ram mi dɔ̱diɛn. Lɔ duundɛ ɛ jɛn ku tëk lɛ jiɛɛn kä jɛ mɔ kuɔlɛ wä kä tin kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kuoth ca cak ni jɛ. Ɛ jɛn cak ti diaal ɔ ca cak ni jɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi ci jɛ cak. Duundɛ ŋuan diaal in te rɛy ɣɔaa lɔ dɔɔ cak kɛ jɛn. Lɔ dɔɔ kɛ kui̱ Kuɔth lɔ dɔɔ Yecu ɛ cɛɛk. Ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth la̱r kɔn ca gɔ̱r ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kuoth ɛn Gua̱n lɔ dɔɔ ɛ cɛɛk. Yiëë in gɔaa rɔɔdɛ bä ɛ cɛɛk kɛn diaal te kɛn kɛ luaŋ cäkɛ. Ram tekɛ luaŋ cäkɛ kɛɛliw lɔ dɔɔ cualɛ Kuoth. Ca ciaŋ Yecu kulɛ wä lat ɛlɔ̱ŋ ɛ Jɔ̱ɔ̱n in gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛnɛ jɛn tëë kɛɛl kɛ Kuoth, tëë kɛɛl kɛ Gua̱n ni wal, tëë kɛɛl kɛ Yiëë in gɔaa rɔɔdɛ. Jɛn tëë thi̱n ala cääk ce̱tkɛ Kuoth in Gua̱n. Ɛ jɛn ram mëë cak ti diaal. Nɛmɛ nyuɔth ni kɔn nɛnɛ ti Yecu kɛnɛ Gua̱n te kɛn kɛ thiëëk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö jɛn tëë puɔ̱ny Kuɔth in Gua̱n ba kulɛ jɔ̱ŋ käm raar ce̱tkɛ gat. Ya wä kɔn kɛ wä nhiam ca lar kɔn ɣöö nɛnɛ i̱ cakɛ ti diaal kɛ jɛ. Thilɛ mi cakɛ kiɛ thilɛ mi te thi̱n in te rɛy ɣɔaa ti kɔn thi̱n ɛ. Mi ca cak ɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö mi thilɛ jɛn wa thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä tin ca cak lɔ dɔɔ mi dee cak. Rɛwdɛ ni ɣöö jɛn tëk tëëk kɛ jɛ kä bɛth in ŋuandiɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi tëk ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in te kɔn thi̱n ɛ mi ci tëkdɛ jek kä Yecu Kritho. Kɛn diaal jek kɛn tëkdiɛn kɛ jɛ. Thilɛ mi tëk kɛ tëkdɛ. Rɛwdɛ ni ɣöö wa jɛn lɔ dɔɔ ɛ tëk kä jɛn ɛ buay. Jɛn ɛ tëk kä jɛn ɛ buay. Jɛn mɛrɛ nɛy diaal. Mɛrɛ nɛy diaal tin te rɛy ɣɔaa. Nɛmɛ jiök ni kɔn pɛrɛ kɛ mɛn ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 6 ɣöö nɛnɛ ɛ köö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ kiɛ nhɔk Kuoth ɣɔw ɛlɔ̱ŋ. Buay tëëkɛ mɛn ci Yecu nööŋ rɛy ɣɔaa. Thilɛ ram mi cɛ dhɔ̱ŋ raar thi̱n. Thilɛ raan mi cɛ dhɔ̱ŋ raar kä tin diaal tin te cak. Ala ɣöö bä buay ɛmɔ bëë kä nɛy diaal. Bëë kä nɛy diaal. Jiɛnɛ kä jɛ bɛ wä kä nɛy diaal kɛ ɣöö jɛn ɛ Kuoth mi di̱t wädɛ rol nhial. Mɛn kɔn lɛ go̱r kua̱mɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ŋɔaani diaal in cɛ cak cu buay ɛmɔ kä kɛ. Mi cäŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ dɔ̱ŋ bi kɔn tha̱a̱ŋdɛ wä jek kä ni̱n kɔ̱kiɛn tin ci duɔth jɔk. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci buay ɛmɔ bi nhɔk dee bɛ lo̱k ni jɛ jɛn. Jɛn ɛ jɛn tëk kä ɛ jɛn buay kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ɛ jɛn tëk kɛ kui̱ nɛɛni diaal kä ɛ jɛn buay bä kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Jɛn ɛ wa mɛrɛ muth kä jɛn ci muth ɛ kum. Gua̱a̱th in ti Yecu ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɛy ɣɔaadan ɛmɛ bëë ɛ la tëk kä jɛn bëë ɛ la buay kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Thilɛ raan kä nɛy diaal in te rɛy ɣɔaa mi ba tɛm raar kä buay in ci ben rol nhial ala Yecu Kritho. Kä thilɛ raan kä nɛy diaal in te rɛy ɣɔaa mi ba tɛm raar kä tëk in ci ben piny kɛ Yecu Kritho rol nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ni thil ŋäthkä kɛnɛ ta̱a̱ ran kɛ ŋa̱th kä rɔaadɛ. Go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn ciaŋ Yecu Kritho diany kɛ luɔtdɛ kɛ ɣöö mi canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ŋa. Ɛ jɛn nɔmɔ bi kɔn luäk ni kɛ mëkni kɔn tin bi mɛɛk kɛ kɔn. Dɔ̱ŋ dee kɔn jek bi kɔn guɔ̱ɔ̱r ni jɛ kä dee kɔn jek ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱r ɛ canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn Kuoth, ɛ jɛn tëk kɛ ɛ jɛn buay. Thil ŋäthkä kä rɔaadɛ. Thil ŋäthkä kä rɔa. Jɛn bi kɔn pen mɛn ci Yecu Kritho ɛ rialikä mɔ kɛ kui̱dan. Kä ɛ ŋa̱th kä rɔa bä. Ɛ mɛn bi kɔn jakä banɛ mat kɛ Yecu Kritho rɛy gɔɔy puɔ̱nyädɛ. Rɛydɛ ɛn tëk, rɛydɛ ɛn buay, rɛydɛ ɛn thuɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak tekɛ kuäärä Kuoth kɛ ɣöö ci kɔn ɛmɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö Yecu thilɛ jɛ ni̱n. Tëë thi̱n ni kɛ run tin do̱raar ni wal. Thilɛ gua̱a̱th mi cɛ rɔɔdɛ ben tuɔɔk kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ni dee lɛ wä thuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ buay kɛ tëk mi rɛ thi̱n kɛ kui̱ nɛɛni diaal ɛ jɛn ce̱t Kuɔth in do̱raar. Ɛ jɛn ɛmɛ dee kɔn go̱r bi kɔn ti̱em raan min ca gɔ̱r kä cäŋ in jol ɛn bi kuäär ben kɛɛl ɛ kɔn. Palnɛ. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛy nööŋ kä jɛn guur ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö cakɛ jɛ ŋa̱c in ɣöö riɛt in do̱raar ɛ mi te thi̱n wal kä ɛ mi la cɛɛk kä jɛn ɛ tëk kä ɛ buay kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ɛ jɛn ce̱t Kuɔth pa̱ny min ci ben kɛ kui̱ kɛnɛda. Kui̱c ɛmɔ luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛy bi cɛr kɔ lɛp kɛ luaŋ yiëëdu min gɔaa kɛ bakɛ dee cuɔp luaac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.